Sari gotna tamo nong kami no bo? Chini oro gotna hwnkhe chwng daily no 9ta 10ta rogo musuk no hario. Naha mani hinphano miya khai musuk khe phaimale se 6ta rogo naharo ba teke sana. Hwnkhe miya khai 7ta o ang musuk phaigo 6ta naiphuru 7ta o hwnkhe ang musuk nahana hin phaikha. Nahana phaiwi ang bo ano sahokha, o swk jora thangkhe bo ano sahokha, "Nwng ta khaidi." Thik ase, apni hwnkhe jokhon sahokha ang phailiya. Hwnkhe phailiya. Horni da? Horni 7ta. Hwnkhe obo to para si, prai somoi naha tongma ba, hwnkhe chwng protek din atwi khe naha tongmani bisingtwi no, miya ba atwi khe nahana hinwi 7ta se baji kho, 9ta rok naha tongma ba, hinwi phaikha ta. Phaima bisingtwi khe nwng ta haidi, o horogo. Thik ase, amni jokhon sakha, ang tei phailiya, chwng tei phailiya. Tin salsa amni ni kok bai chwng mana khaikha jokhon chwng tei phailiya. Phailiya hwnkhe, thik ase, respect riwi kok sao amni no bo, amni no bo, amni bo jeba sakha chwng go narakha amni kok ma se bo tamcha. Hai! Wngkha re! Ha thang kable ang kibil phai tong amni tam hoi thoi tong. Lokhai bo nongar haikha. Sala chutia mada chut. Thonai ni de ta hinwi ano Hindi bai koro. Hwnkhe ang sakha, "Ari amni no bare bare sai tongo, ang respect ri kok sai tongo, amni abo bwtwi kok sakha," hinwi lokhai ang phaikha. Phaikha hwnkhe bo rifri khaikha. Hwnkhe chutia mada chut, idara hwnkhe ang sakha, "Nwng meng phaidi, ang phaiya," hin sakha. Hwnkhe bo rifri phaikha, ang bwrwi ro, iko ang khai oro sok paikha. Hwnkhe no ang bwrwi to kiya bwrwi ba uklok ble. Hwnkhe bo oro phaikha khai no phaiya kono oro hoite bum khitra kota iro, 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 iro pero bum khai. Pero man bising twi khai bo ang tamni saka. Tei phaidi, takhai kongna se yakam bini silai lok khai tongkha. Silai mane kherep kharap khaikha ta, tam khaikha abo saimaya. Tam kok sinai, khas kha dorani khas kha rini lok khai abo atin pore khai ang paran bo. Ang bwrwino jokhon khai nang to sotong batang lai tongkha chwng gwnwi no, olo khai ang bwrwino romwi nahari akon se ang chiri khogo para o. Phaibai de ang bwrwino tam kok bothar si khamung. Bum riwi. Phaibai de, phaibai de chiri khogo srap srap pore khai. Obo mane border bai bwswk sal? Border bai oro to iko motamoti border to obono, obo phano oro hoito 100 meter. Obo to rubber bagan, rubber bagan. O ayang nar abono na? Obo ayang nar no, iko border, border. Border. Yago twijak tamo abo? Mo khai bum, bum, borok sarok mani bum. Borok jesa sarok rok ma ta iko or khita mani. Obo na? Sir. Acha, hwnkhe kebo kunu khoti wngliya na ble? Khoti khe wngliya, khunjuro kisa khwnaya wngkha, ang bisingtwi borokno teiha doctor twlangwi, bong borok ta kotor phai doctor twlangwi ko bithi wngnai. Chai tini khe ta motamoti srai srai khanai tongo. Aswk kisa kisa tongkho, sangsoi kho. Sabo khunju khwnai? Ani bwrwi je bum khita wngnai bini gana o ta. Hwnkhe aboni tai ko, khita jang pore khe ko parani borok thangwi kiya hala mela khe thangwi ko borok kok salai kono doctor twlang lai kha ta. Aswkno kok khai to. Tabuk no tamo naisa khoti? Tabuk khai khoti to jemon temon a je borok atwi khainai kono jibono jate otirok ta khaithung, tarpore ei bini saja wngna wngthung. Mane borok punishment khaithung ba saja phano thung, abo nwng miya bo chini abo request khaibo abono jate sotik kare ba, babe borok kaham no nugwi borok teibo hamya kunu se kunu khaima kwrwi chwng musuk nana phaima jai khai tongnai sadharon borokno khlainani, saichung manjakhai khlainani onek kisu risk tongo. Aboni karone bong thani request jate tei wngya wngthung. Abono ang naio ta, paran borok jate thana phainani. Chwng to onek somoi o twi saichung kwnwi tabuk himna nangwi ko, tabuk twi bagan thana khai rana thangna nango. A jorao jate chini kunu osubida wngya twi khai chwng abono bong thani ko samta. Ba to amchaini minister norok khobor riwi de bo tini oro phai sok paijak. Minister no to khobor rwino phaikha na, kintu ba ani wngkono sajak ba borok sahokno, erpore ang wngko khata phaikha. Bini phaising tei o je wngko khlainai no tam sasti nwng san? Bini phaising si bono je sasti sanma khe boroni tlang thang thang, tarpore bono punishment ni thung, bono chakri ni kari rima hai to tep se chao, ani thani ani je ri khai bo tei khai borok kaham kaham no bwthar sibainai. Sadharon borok bwrwi si logi tongo, chwla bwrwi kwrwi saichung hwnkhe to tep se bo sadharon babe no nono kogwi bwtharna ba wngko nani sak nangniya bini. Ani je uansuk naimani ba ani wngkoi naimani bisingtwi ang onek uansugwi ang ono kuthuk khe ma uansukha. Ani bwrwini gana ang kobor chai thangkha miya oro bwchaui. Aswk obostha o. Ulo bono romwi twlangwi se ang oro phai se teisa o buphang gana o motamoti o gana o bwchai ang chirikhokha phaibai de ani para ani bwrwino bwthar se tabukno ano chwngno kok se bumui rikha. Atirok hini saklaikha ta. Hwnkhe iko paran borok phaibaikha, phaima pore khai iko chwng thanglaijak ta camp o, camp o thangwi kisa kok salaikha. Hwnkhe borok sao, "Mo twi ya, mo thop thwi ya, mo bumno bo chwng twlang thang, mo kaisa no. Mono mano, tini phungo se mo rwtok karbai." Hwnkhe mo thwiman bum ya, o bo kisa sikrina bagwi se. Sikrina tam karon ba ang kunu khaima kwrwi bono kok bai kok salai tongo. Ang thali ang, nini phali ang bono da bo twlang thaya, bothi bo twlang thaya, kono latha, ani yago latha kono kwrwi light simi se kaisa. Nwng nongkhormani hinkhe main gotona abo tamni bagwi nongkhormani musuk. Musuk, musuk mangnwi. Ang beng twi si tongkha, iko oro hai no. Gai masa, basur masa ta. Hingke beng twi bono bo hingke kaino. Iko bo ano tebo dabo sebo khe ari nwng ano dabo sebo khe nini kok bai kwchang kwchang khe nang bujogoi thang ble hwnkhe hoi hwnkhe mada chutu hwnkhe ang bo yachakjak tingkha tebo hwnkhe bo phaikha ta riphi khe abono mada chutu ni nongkhor se phaikha bo. Oti obostha. Abo horni bwswk rok? 7ta ekdom, just 7ta. 7ta na? Kok banglaimani khe oroni BSF rok bai? Ni oroni BSF bai. Ottawa ni BSF bai. Duty khlainai, BSF ni kok banglai tak to tongo jaga. Oro kwrwi bono to suliya, oro miya bo chwng sankha bono chwngno chini gana twi bono map sani na nangani himani. Bono twiya chwng se ang se policeman khe ang kotor oroni tak ang company commander ang tongo, ang bini sanai nwng ano bisas khaidi. Chwng ang nono bai somoi tangma se kok sakha ang ani thani ke bisas narwkdi ang bono policeman khainai bo saja malainai hinwi sao ta. Aswkno. Nini mung tamo? Ani mung khai Sachi Ranjan Debbarma. Hwnkhe nini logi song tak sak bo khai hospital? Bo khai hospital ya, oro tujak bithi chai tongo. Duita, 8-10ta bisi sika 15ta moto. Hwnkhe tabuk khai bo nogono bini mung khai Usarani Debbarma. O parani mung? O parani mung khai Joyram Sardar Para. Joyram Sardar Para, hwnkhe bo block? Block hoile Hejamara. Hwnkhe bo bisi kwlaimo? Bisi khai Purbo Simna. Sir, sari incident no twi tamo? Chwng actually miya horo saimankha chini Simnani o Purbo Simna bisini bising kwlaijak Joyram Sardar Para o kisa problem wngmani je chini o boundary o je BSF duty tongnai bo kisa hor 6tani pore jehetu 144 jari rijak, hwnkhe chini takhuk bo a jorao no musuk naina thangkha bini logi song bai, hwnkhe borokni bisingo kisa kok banglaimung phaikha, hwnkhe aboni bagwi o je kaisa hokol bom hai khe bo abo tear gas hai, amo hai kaisa o je cherai je oro duty khlai tongnai BSF bo kisa cherai boyos, hwnkhe bo kibo kirijak kha tei bo hoito joto borok to soman ya, bo kisa bokhorok kutungni bagwi bo a tear gas hai bomno sarogwi rikha. Hwnkhe chini o amchaini lukurok bo abono twiwi belai kheno atongko wnglaikha. Hwnkhe chwngbo social media nukmani bagwino tini phungono o jaga khabrumlai phailaikha chini borom gwnang EM bai. Hwnkhe chwng BSF ni oro bongni deputy commandant rokno bo nuhunjak, borok bo phaikha, borok bai salaikha je future o omtwi hai tei kuno din wng glak. Tei a je miya horo oro je duty tongnai, bono already o jagani norwi rohorkha. Karon bono oro noro twise duty tongkha, hwnkhe future o chini lukurokni bo problem wngnai, a kok bo chwng sakha. Hwnkhe aboni bagwi miya horni bisingono bono oroni norwi horkha tei border kinaro bono tei duty tonya, mane specially kami kinaro bono duty tonya, borok o kok rikha. Hwnkhe future o tei kunu problem wnglak o kokno deputy commandant song chwngno sakha. Abono chwng naio chini lukurok border kinaro phano chwng kaham kwrwng tongnani tei chini mal mata rokno bo chwng ri mannani, chini border ayang nai kheto tongo, kheto rok bo khai mannani, abo chwng joto chini lukurokno subida rok rinani bagwi agini simi bo kok sao, tabuk bo sao, khai mano, thangwi mano, kintu hor 6tani pore tak jehetu kisa tungphla lai tongo, Bangladesh, Pakistan tei India tungphla lai tongma jorao chwng sanja 6tani pore hinkhe abo government ni order je aro 144 jehetu jari rijak, chwng future o omtwi hai ta wngthung abono chwng naio. Jodi kunu manwi rok chwng border kinaro nana thangkhe chwng o gana o no chini BOP tongo RK Para, a jaga thangwi chwng ma janoknai, janogwi chwng border o thangnai kha. Patimung keboni sak dera kha, dukhu mankha. Patimungo to kunu sak deramung tongliya, miya horo kisa borok kisa gabri jakha, chini bachwi hinkhe khunju rok kisa mane permani bai kunu wngliya, tabuk mane kaham no, kaham no wngna belai na dara? Ta kaham no. Border to obo se ari bong o para se. Tei bong borok je border bo bahai khe kwrwnglai tonglai nani bagwi hwnkha khe bongni tamo alert, tamo sotorko tongna nangnai borok? Sotorko 6tani bisingo chwng jodi wak tok pun jodi border kinaro tongkha hwnkhe 5ta rogo chwng abono chini yang nok, para gana bo twiwi khawi tonnani. Karon border, karon Bangladesh ni borok rok chwng bo order rijak tongo, chwng se obono swkang koyekbar Bangladesh ni borok rok India o kamani no chwng romjak. Khe borok bo abono kirijago, chwng de phai tei waisa Bangladesh ni borok kama rok romjakno. Khe hoito borok kirijakna je chwng tei waisa phaiya koi borok ni bo chakri ni bepar tongo. Je Bangladesh ni borok rok jodi India o specially ani simna area tei jodi hapkha hwnkhe bongni pressure wngo. Chwng karon chwng direct Delhi bai kok sao. Hwnkhe aboni bagwi o border area no borok seal khai tonijak ta. Hwnkhe border area o jate kunu gundugul ta wngthung, amono borok bo naio. Haiphano chini parani je tongnai o RK para, chini Joyram Sordar para, o parani lukurok bo jate Bangladesh rok bai kunu problem ta wngthung, Bangladesh ni borok bai attack rok ta khaijak thung, abono borok suroksit riwi tongo. Sir, patimung tei nwng tabuk tini BSF officer rok bai malaimani, tamo report mankha? BSF office, BSF ni official hoite borok omono saka je miya horni gotona borok belai unfortunate wngkha. Borok o je duty tongwi tongnai a jawan no already miya horni bisingno oroni hoite transfer kubun jaga khlai rohorkha. Mane abo khe borokni obo report mani mankha, direct bono shoot khlai mani na? Bo to direct shoot khlaiya. Borok sikirinani bagwi kisa silai rok unlock khlaikha. Hwnkhe obo to kaisa tear gas bomb hai se. Abo bai kunu wngya, just chwngno hokol rok rio ta, jate borok sini manani, hai khe borokno kiri kharinani, omo bagwi borok rimani, o kok sao ta borok. Sir, o kami? O Joyram Sordar Para, BC hinkhe Purbo Simna BC, block hinkhe Hejamara block. Okay, hambai, thank you. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai.